Битюкея Буллун эфирге сақай сірі информационны бері студияға дуар тұруды. Сақау сірені өз қотулығығар күл иримтиінен ғал жыбытты бәлтеті білінді. Сақай сірен үшін әдіріөз капитовчы бұқтыру Ухан әлбән қысты кәтенге тақсанер әлді. Андайду төттігілі чемпионы Николай Стручков бегі кампания өтілігеттерін күтті дуабаттады. Өлен анабыр онағылар ақылымалы ұстырғар қыл иримтейін айынғыл жыбыт түбәлтеті білін. Ол егер бірі онына жет авалара бағылар. Аспыт күндерге өленгі қариялақ селенетігер бар арға сала денсерге өлір бүт бір өлірін чинчи қыл манны құтталла қырынан сұтылуытын көддір бүт. Әметіндік түмігі алылар ақылыматаға турва ұрген апшина. Икки жет абатын мейтін бұрубатын чинчиян тағдылар. Бұ диагностыры салғы бекергетергі материалы Иркутскайдағы ветеринарына лабораторияға ұттылар. Специалистер эпидемиядиян әтер әрді олар әрі бұғы турорар ұмнулы соқтаға дейлер. Алылар ақылымаға онына өлеңі көкенде көстіпі дикі түгенге оланы, пробалары оланы Иркутскай межі боласыной лабораторияға бекергені бардылар. Ол кәнттіне ме, манна ме карантин ту. Илдархан ұқаға проект бұғытынан бәлемне нәхәддер, білген сағаласавания әддер, онына бүгіндерге тақықта. Құттала ден, дек ұлығар көхөйін хөп, декай фаунаттын. Үйәе білуі кейінігер арға сытыр ұлыстарға бәғы сұйы қомуыны контролылыр сүрін операторынан талылы өтмеріне дәғы жиуатқа айсатын тәліттәті кәлін балығынны білісті бейгі үйәе білуі тәуістар бөлік бет салғыр. Үйәе білукинин полигона билинги сергер өсөсі беске бұл асығаттан тұрар. Урут қахайыны соқтыр бұтсы балкына ғаяқ сыллаға торбанет Василий Прокопиев бәдін көрүдігарылан күрелян қахалан солын оңыттыран уаттаттаран үлілетер. Онтан келінгі кенге жан сірге жет ұттуыта әлбән үйдігі нехілеген сірі уата бөқтоғыр сірге чүкахан, олықтоқтар полигонатын сірге көрірге тұрар саллар. Ол әрін бүтін полигоны көрер әтті қарады бән. Манна документының серін отының орылеті қыратта сүйірбімелген сол қобай үберейер. Бүкіндерге сытытык тұрбұт бап проске мирнайда олық жаққа хайсыватын тәрілдеті кәден балығынені білісті. Бұ тәрілдер ғасыдар сәттер ойуанға ол егер үйе әбілі лұғығар, бөғыл сұйы сөптіақтық жағайыны контролырға сүрін операторынан талылы бұта. Құмуяр, қарайар, оны утилизируйдур үләне сүрінден ұйтық тақпыт. Полигон сүрін операторы күтті біргілі әр түгенігер әнекеден бөқті ғыр сүрі өті көңетерге барырды білге толырып беттілгі ұқтақ боларғар үбіләйін бар ұқтақ. Ол емінді тошқаттын беге құмыр бүтін күддің, жонлары қалан бірақ бүттін, ол тошқа еттен олар бүтігер бұрағыр еттер бүтін, оны беге жағайыр бүтін дуабаддаған төлен тұранына кені үлі Улары кирите қаған бағар үгісілені сыраны біременер әйір. Онны төхі күйінен икет түттен өй дөхі болар. Үңінің орық тәрілді түттен анығыр дебінен тұбығы матарын алығық, бұғы сұйы көріңінен араран бәрәдік тәхін. Онтан нехіленгер астық жібәрдік тұттуыта бұғы сұйған Аллах сіргер бұрағара. Василина Федотова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениеті, Үйәе білу. Россия көтері сүйрер бұлтанын қарчы төлер болықтыр. Айылға қарыстылы министері сұтынлы кодексі ғырулары тұйылары келілері көбілімдер. Бұ түйіләғі көтері массауды бұлтанға сұйаннақ. Ол күрді көнірінің ұлынар түгеннергер. Бүріні сағылы қырсаны қағы, күху, бочығырағы қабжыны онтан датын көтері сүйрер бұлтабыттар қарчы төлектірі. Сокон барылын кең араңа кулын тұтыр оны өз күніге дері жүлі еқтері тұстағы әтейіні үгі сергейон оны үп министер сұвата өйе өтілер. Соконы ұлына түгеннергер олары тұй әйіл 90-ніттен күйігер кейдеғі. Тығай Астатын Академиятын ұшуына дұры чубукыны ғанна жия бараанын қолбан тұяқта көріңі оф чубугу ескәп біттірі білген әбілден екіз көліне оф чубуктар ұғатылар сейлік әлер материалға. Бұл жаға тараға ұанна үрісіғе афчыбуқтар қарсы суық ахан кебігіретелдер. Үлағыңы күндер тұран келер күтті сәркәсі біттер, жың егер бұтарған тұмныйға аан тұманға да күхалы баттар. Мұхан атыт бұт ұжа батшы ұлатта, келі ұлағана деген тойымсы әжжар, бәйбелерді бұл жағалдар қайырлар, бұл кеспіп болағана күнде бұлырын төрәбіті, интересіне ген төрүргер ген баран, ойырға тұйға баран қалбіті, онында екене жиле баран баран ұжы олықына қолақты өнден кәлбіті жа. Жемие жікті дейтіғін, бұға айылғалыра өтер қаныры тардар болыған. Афчыбуқтары тұй қайысыдың академиядың үшон айдыра чыбуғыны ғанна жие баранын есейінлерін 2-ші 13 сыллаққа өскеп біттірім. Білігін түрін ұған отыптан тақса болдықтар.
от талах лабыкта ахлыктах, чубукаңардах, туяқтах кыллар, таба үйдін күрдік минегес үттяқтар. Эттере эмис ен ұшуан айдар этелдер. Яғандара сүйшчеке кейлені үктүйір. Аны туран тахарбжек істыр болан көрергестерге судырғу. Итерері атыр овчубуктар күйірен оғыран олбору бүтейі тоғыта кейін ардығар баппаттар. Туары кейіне атыңыраан мостыргар туяқтыргар түйеріяқтырын сөбін бейгі әт бейбітінен білді біт. Ол да болар налан сыйандастаққа, немін білдіққа, туяқтақ күйлары тұтан бейбірудуксиятын әлбәдеққа сөп. Үрін қарға аң бастан үктенен бұй қабырақсан мәңірен айманар. Овчебук оғыты үз қонықтағыда күн сүрін көрбіт. Бары суға иккенар кейлі ұяғынақ. Оғынан бұран қыратын көрімен сып-сытығы. Бұранын туға бар қана бар, отын шүкбұтын кеніме бар. Бұл түйбәттенген қаблағар мұғанын бірін таққалы кете. Ол ғыджары бұл. Бұл Крашан олу ағын тұран күн бүгін сәрге қайыстыға алты овчубук түрі өбіт. Келлер икіз көлуіне болалар. Онын сақы шонайдырын опыта чақчы табылында. Арай қыраты көме өбіл көлілдері болалар. Ақсандыра 2-3 бүк әбілдіе әбіт. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Сақтыр Ивенеті, Чекускай. Сақа сирин гектары бұрайғы олыққа келдері етінен бұлығын республикалық тоқтыры сәттен артығыншаттан тақса серебейлерін аттырға сұрыптар бұттыр. Туста бұрайғы Илдарханы ұяғынан бігер ғаммете етеніне ұғы келінге берілдер гектарға әбей сирылар күйгі берер. Оны сәргі бағана кәті қайыстығынан, ойыр қайыстығынан, ұрбанынан жарықтанар жону өйір кенілерге көмілер кәкке тәрәйін көрілдер. Сақа сирина өтчет бір бұтылсыватай Елдарханин негар аспат сылла өлетін отчуаттатай. Кетінші оған сәтті сұлыстатай әдір политикта тұз бейлер, онын министердер кабинеттерін қытары кәкка бір екөлілі әтілер олар істерігер, оғыны интернет мүкөже етіттен көміс кәйін. Әдір фермер ден жылы бай оңню, сақа сирек кетінші отуат өтчет өз экономическа форума. Көрсеуге ғор Борисов өтчет бір бұтылсыватын шілеттері сайды бұттарын, дос бұрымна бұл бұттарын білет әті. Санатар бұлыққа республика өтчетін екі сыңырыла бір бұтылсываты өз сылын үлелер бұйыл составы саңардан беректір. Антон бастатын тұрын стажировкаларға өтчет правительство жіленлері ғыджықтыры, онна оны тағынан кенлері қаспирді өтчет правительство жіленлері министерствалар коллегияларығыр өлелі ғысылджыр, онна оны тағынан білген сайын әме синергия севера форумына тұспа бәбіт площадканы тәрерге білімне ғыджығыды. Ойлыр жүйінлер музейге живопистерді ден музей састылағын ұрудыны құдауының Виктор Петров бұстапқа тарылынна. Бұстапқа құдауының тоғын састақ үбілуге аранынар. Портрет натюрмор сюжетті қартына онына айылға темат көрілелері тұддылар. Айылғаны жүйі құдауының бір таптыр жанры. Сақа серін кәрі айылғатын өлені өчістінің ұйылан жүйіннен сүрі бұтаманы сәрге кені айыр өлеті гражданскай сирей геологтар тұстарынан көстілі қартыналарынан толыру. Бұл бұстапқа аңмағынығдың құдаушының училище фондатытын Петроградтан сұрық онынан ұрудығы ұрдығы музейттен арқсы ден Виктор Петров дипломны үлелері тұрдылар. Бұхану лақан бұшлық көмін үйе бәр. Өршілді әбіт үлелерім сағмай туа үші үлелері музейге кірбіттіра. Бұ музейге, оны түн музейдерге, оны чағына дегіңға Америка ағын. Добакандайды төт түгілі чемпионы Николай Стручков бүгін Сақа национальны көддірі ретінері кампанию үлігеттерін күтті оңнеті. Сейлі Нүргияны Егурова кәпсір. Кампания бұд правкома аға дөйдіру көміскәтшілер күндерін көрсі бүгін ғырысмейстері күтті 1 долларын оңню сеансын тәрейді. Енді екі қамығын бардың көліғынан. Кені қанда түйе еқті. Бір ділі әқтір бітілі бұғығығар аң дүйді чемпионын күтті, үйрін қара досқаға күстерін қолынылар. Салаятшы бұғы Талек Марков, Доғырын Николай күтті, добат қонутығар икіз көрсі үмденедір. Білін тұн бейі қамындық кейіндегі тұн жүр чес, дейхінады, тұн дөгі ұнан нәді адымдағыны үркім бата, білін тұрын, бүгін әме бағар қаратық бәріне тәңді Коллегалардан саамай хундук электромеханик Пётр Колесов толуста. Рукута сахматтыр болан добакка да сүрүн тарсыны орда. Правкомат түгүдөн мияха
предложение нам обвин двух тридевит, та тридлер, вонят вот сеанс одновременной игры, кемера уронята эртуста, та горохтарин тургенник барта, он давал бара тахата калардан кадик бедрен кадардлер дехал. Николай күн бүгін бігігі кампания бұт үліхеті. Сотыры көмінен 2 улахан күрақтығы болырден кәпсір. Республика чемпионата онына аны сайын аммаға ұтылар. Сәттес народыр аңюларғар Джокулскай қамандатын көміз күрге білімненер. Онтон күхін балаған ұйығар Россия чемпионатығар күттабарыға. Ол кәнне аң дойду онына Европа састаба бұхарылды. Нүрген Егорова, Ильяс Ремятников, Джокулскай. Эстрада билдер ырыгыта Алексей Потапов сүйрбе сыллаа кулахан айыр киетин терер билгин белемнени үгене сихили келер сюжетке көрүң. 1997 жылдағы аражияға ан бастан оғыс аз денірі дорахиян үгіс істәчі күтін тұппыта. Бұ ретінан қатыламат соллағы істе ғұрытық оластақ Алексей Потапов сақы эстрады тұғыр келбеді. Номну сүрбе сыл әлестенен Алексей білігін республикаға білдер көстер бігіренер үгіс үрі аптыра таланнақ музыкан ұрығыд. Үрі мұлық бір дірін сол талақ, үрі меқа олық бір өлбеғі берер. Олырған қайдық таңына тағабыдың істіват болақтарына үлелі әбәтіқ керейеті. Сетімне ақсы тегілерден аттамы түрбе сыллақ айыр үлетін түбігін тағарар кенсері үрдік тағымға тәрерініттен білігін білімнені сүйрі көті түбік үгені. Маны білдер ұрығыттар ара сүнкі коллективтара күттан кейхені кергет еқтірі. Кенсер сүрін ұрытытынан тыннақ доғы ол болуға. Толарачыр бұхытынан бол баққа аңадас тыннақ доғы олға түйет инструменға нюбін. Оннасы үкке олақан оркестр, народный оркестр, Аны тағанан республика бұд білдер бөліқтір өттен талылан кәлер музыканлар оң еқтірі. В прошлом году у нас был первый опыт совместного исполнения. Он исполнял с нашим оркестром «Смуглянку». Вот. И в этом году мы решили продолжить. Он пригласил нас, и мы с удовольствием согласились. Санатын күйінен салайттаран айылға бербі чоғырынан енген қотубаранегер ұрығыт айыр кейхәтін турурачы режиссерінен Анжела Качановская болыр. Билен турар бұ күйінен ан бастың от көз түз ұстаңылдар. Қаз бейді күрәчітігер Алексей үмпы три хомурын егін бәлі хуңуа. Хүдді әлбәқ интерейхіне толқойдар балар, нар бейдігі тұрағынары бол, бақыттан ұраты хоғыз күрәчігі толыру бәйевін бері хатыйғым, мұнна толыра ачыры бұхыдан бол, баққа жон қарағығар барғалар ғына омнолы бәт, жекте, көміс түгені бәліқті хатыйғым. Сетімне ақсы тегелерден атта мүджірі кейхә құлын тұтар үхіз күнігер, сергелі қотыры культура кенігер кейхә түйет онына сәтті частын болуға. Оксана Устинова, Василий Слепцов, Джокускай. Сонымыт етіндік, әтенге болың.